Eskola EBF Nai menus profesores. Tuir informasaun kompletu, jornalista APB 23 Online News tun observa direta iha eskola EBF Nai, suku Naimeko, postu administrativu Pante Makasar, Oekusi, RAEOA. Koordenadór eskola EBF Nai, Señór Martino Anton, afirma katak eskola EBF Nai ho totál alunu 149. Fahe ba turma neen husi primeiru anu to'o sestu anu. Maibé difikulta profesores na'in-rua maka sai ou transferénsia ba eskola seluk. Ikus mai eskola EBF Nai menus profesores fó impaktu mós ba alunu sira. Hanesan turma primeiru anu no terseiru anu mamuk tanba profesores la iha. Ha'u-nia naran Martinho Anton. Martinho Anton. EBF. EBF Nai. EBF Nai. Suku Naimeko, eh? Suku Naimeko. Tanba iha ha'u-nia eskola ne'e totál alunus 149. Maibé iha turma neen. Primeiru anu até sestu anu. Só ke iha difikuldade ruma, tanba profesór rua sai husi eskola ne'e, falta turma rua mak la iha profesór ba turma. Tuir transferénsia ne'e, ne'e nivel altu nia kompeténsia, maibé difikuldade ne'e mak alunu. Tanba profesór agora ne'e, ami iha EBF Nai ne'e, só ema na'in-haat de'it. Ida iha profesór ba turma segundu anu, ida iha kuartu, ida iha kintu, iha sestu. Primeiru anu ho terseiru anu mak mamuk. Ne'e mak foin daudauk ne'e, ha'u ho kolega na'in-tolu ne'e, ami fahe profesór kintu anu, dadeer-saan nia bá hanorin iha primeiru anu, ha'u nu'udar koordenadór, tama fali iha sala kintu anu. Entaun kuartu anu menus, la iha. Profesór segundu anu, dadeer-saan nia mantein ho segundu anu, rekreiu tama fali, nia muda fali ba terseiru anu. Entaun segundu anu mamuk. Sestu anu nafatin, nia permanente. Profesora ida, profesora Rosa Anunu, nia permanente iha sestu anu. Só ami na'in-tolu mak fahe, hanesan ohin ha'u dehan. Movimentu. Se bainhira profesór menus, entaun impaktu ne'e iha. Tanba alunu sira se kuandu la iha profesór tama, sira barullu. Dala ruma baku malu, ita be atu bá saida mós sira nafatin barullu hela. Entaun halo oinsá atu bele aumenta tan profesór rua. Atu bele atende sala ne'ebé mamuk, primeiru anu ho terseiru anu. Sin. Misalnya, ami nafatin impaktu negativu tanba la iha profesór. Alunu sira sei halimar, halimar de'it. Koordenadór Eskola EBF Nai, Señór Martino Anton. Husu mós ba Sekretáriu Edukasaun i Asuntu Sosiál, Señora Inácia Temele, atu nune'e bele aumenta tan profesores ba Eskola EBF Nai, suku Naimeko, postu administrativu Pante Makasar, Oekusi, RAEOA. Ha'u husu ba Sekretáriu da Edukasaun i Asuntu Sosiais, se bele karik aumenta tan profesór rua mai iha EBF Nai, tanba iha ne'e, iha turma neen, maibé profesór só haat de'it. Entaun ami nafatin menus, ho impaktu negativu ba alunu sira. Señora Rosina Anunu Abi hanesan profesora da turma sestu anu iha EBF Nai, suku Naimeko, postu administrativu Pante Makasar, Oekusi, RAEOA. Hato'o nia preokupasaun ba Sekretáriu Edukasaun i Asuntu Sosiál, Señora Inácia Temele, atu nune'e bele apoiu netik livru ba alunu sira. Tanba iha Eskola EBF Nai livru menus liu. Ha'u-nia naran Rosina Anunu Abi. Sin. Hanesan profesór da turma. Sestu anu. Sestu anu. Preokupasaun ba alunus, ami-nia livru mak la iha. Oh, livru. Livru apoiu ba alunus mak la iha. Livru apoiu ba labarik sira la iha. La iha. Husi jornalista APB 23 Online News, ha'u Apollo Kevin hato'o reportajen. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APB 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.